Ассаламу Ӏалайкум. Ӏуьйре де дика хила машерий, беркате догӀийла де. ХӀокху хазачу Ӏуьйренца хаа боху шуьга. Делан къамелаца, хьадисул къудсехь Дала далош долу къамелаца, Делан Элчано вайга, Делан Элчанан асхьабашкахула хьакхачийна долу къамелаца. Ӏуьйранна малх хьалагӀаьттина хан хӀара хан ю и. ХӀокху хан делкъа ламазан хан хилла цхьа 40 минот йиссалц хан ю оцу юкъахь. Шиш ракаӀат ду и духьа ламаз, диъ ракаӀат ламаз дина волуш волу стаг оцу весийлахь хилла волчу Дала кхаъ баьхна-кх вайга. И диъ ракаӀат ламаз дина волуш волу стаг, и ламаз динчхьана дуьйна юха суьйре кхаччалц долу оцу дийнахь долу хӀума, оцу весийлахь хилла волчу Дала вайн гӀуллакх, болх, некъ, хьашт, дахар, дар, декхар, тӀаккха вай ца нислуш дерг, вай къахьоьгуш дерг, массо а хӀума чулацам бу оцу хьадисул къудсехь Дала деш долу къамел. Ша шена тӀелоцу аьлла-кх Дала. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала беркате догӀийла де.